tro cyntaf I gwrdd â Kay, o'n I wedi cael y mwrw gan y ffordd oedd hi mor frwdfrydig dros yr iaith. Oedd hi'n benderfynol o ddysgu a dyna beth wnaeth hi. Doedd dim byd yn stopio hi rhag wneud e. Just dysgu Cymraeg oedd hi nod a dyna beth oedd hi am wneud. Tutor private ieithoedd Ewropeaidd dwi nawr. Dwi wedi dysgu Brwsieg, pethau arall, ond dim y Gymraeg. Wel, oherwydd pan o'n i'n ifanc, doedd dim siawns I fi. Ac wedyn, pan o'n i'n astudio ieithoedd arall, ro'n i'n meddwl, wel, does dim rhaid I fi, dwi ddim yn byw yng Nghymru. Do'n I ddim yn meddwl am Patagonia ar y pryd, neu nifer o bobl sy'n siarad ar Australia hefyd. Dwi wedi gweld bod Kay wedi magu hyder, dim just yn y Gymraeg, ond yn gyffredinol. Wy'n teimlo bod hi'n berson llawer mwy hyderus. Mae hi'n fodlon siarad ac unrhyw sy'n siarad Cymraeg. Mae'n gwneud pob ymdrech I siarad Cymraeg a sdim ots gyda phwy. Roedd yn siawns I fi defnyddio Gymraeg mewn swydd, a dyna rhywbeth bwysig iawn I fi. Dwi am nawr defnyddio Gymraeg yn fy ngwaith ac cymaint bosib. Mae wedi rhedeg y clwb coffi fan hyn, a mae grwpiau dy siarad, a mae'n fodlon helpu, a mae'n hoffi cynnwys pawb yn y sgwrs hefyd, dim jyst y pobl sydd yn rhugl. Os ti'n mynd i'r wlad arall, ti'n dysgu tipyn bach o'r iaith, I gallu oroesi ac I bod yn cwrtais. I fi, dwi yng Nghymru, felly rhaid I fi ddefnyddio Gymraeg. Gyda Gymraeg neu ieithoedd fel na, mae'n mor bwysig, achos mae perygl o golli'r iaith. Llongyfarchiadau Kay, mae pawb iawn yn falch iawn ohonoch chi. Da iawn. Ac dwi'n gobeithio hefyd defnyddio y wobr I hybu'r figaneddiaeth, achos dyna fy rheswm dros dysgu'r iaith yn y lle cyntaf. Ac dwi am ffordd I figaneiddio ac I Cymreigio Cymru.